Yani abren beni kapalı rahat. Birileri kapalı bir kesim. Tatangın. Para para kira hata. Kongres. Ben de tahtın. Ya kara bolbut ya mane. Yine de bit. Tam pura kalan tam bit. Ütü künnen күдүк өрәчләр аз пытсылларга тас тумус көнүгәр ден беги саха литературатын огылучылар сурыячларын тугынан кепсеп биппит. Онно эбебит бетинен образ болан бу бериләр битин ураты тыннан диреңәтен бер битин тугынан беги көрәчләр бититтен әлбәхтик онлук сынаны истебит. Ол курдук беги бүгүн Алгыгынан сагаламмыт литература төрүттәчи өксөкүлэх өлөксөй эме углучулах эмнеларын манна бу эбе ортоку сүрүгер хуруй бутаден ол түгэне ытыктаммыт бүгүн эме биги хаха литературатын тухунан халгы кепсети битин үтөкеннах яланка ден төлбага келен устан эребит хаха литературата офсанан литература зынахыта хуох болбат онан биги бу литературага тирах болбут жоннор тустарынан критиктер тустарынан кепсетиэхтэх бит бүгүн бихиха ылдыттылар саха народна суруячыта россия хуриячыларын союхун кос председателя николай алексеевич лугинов Саха народная суруячыта Оюнская атнан государственной премии лауреата Семён Андреевич Тумат Саха народная суруячыта Оюнской атнан государственной премии лауреата Павел Николаевич Харитонов Оюку Онна Саха литературатын халгы идже барыяктах Суриячылар бит, хүннүлерин булбут суриячылар бит, ол курдук саха суриячыларын союхун солбуячы председателя Андросов Гаврил Гаврилевич, Суриячылар союзтарын члена, прозаик Данил Макеев, онна поэт, критикэннан жарыктанан эрер Рустам Кажинкин. Биге оннара түгяктан хагалыкпыт, улаханлык билер кихибит оюнскай кинне аңар кыната оңостубут Николай Заблоскай чыскан тухунан кепсетиэкка ден болла. Того детака кине оюнскай сорудагынан амбастыкынан кине хака литературатын историятын сурубук кихи. Семён Андреевич, эйгиттен хагалыйбыт. Николай Максимович Заблоскай тухунан кепсетиэ саме сердак кепсети болар. Bu sakalı turatın yalıga türevet. Sakalı turatın barıgar günlerin yılların ücreti bit. Ona sakalı turatın dölenli hafta kömüske bit. Yanlardan midresinden Nikolay Maksimiz Davoskay balar. Min kini tötün körüben Palatinsiz Soyunuskay'a enger bulbudu. Palatinsiz Soyunuskay sakalı turatlar kininen sireyden ünnak tahinnak kilitikini oluqtur kiye kanadiyer edi. Оле Николай Заблоский кини олак кынатына нири жайтыта. Николай Заблоский ону чөйдү толор бута. Күн жол тө көңүл жүрүнөн. Она хана не Николай Заблоский моны процесс аймышкай бир улахан итие кайысканы бегерди кеттир. Бе билен этебет сагалы туртун жетүн историятын өрөтүп тоонан. Ал гана мара сагалы туртун бастыгы историятын акылаты урбу жандырынан Николай Заблоский вон апатенсиз Оюнскай балалар. Кене төл литературный институтун үлехтен бухтнан сыйган Оюнскай сородагынан сахал литературтун бастыгы очеркетин суруй бута. Эти очеркке дегенен ыллакка беги литературт төрдөтө. Сетинне олы сердактык беги жандар бут саха эрбешен нагыриячыларын чебатып оңколдан тилдер биттер. Мына туран Николай Заблоский Onu dolar bıta. Onda ona tahanan ota da desette Allah'a okunu gibi taksam maran manda kalan bıra olup Palatin Soyunuskay eri polisi kalan kalan okunu gibi
umatıldı bu da. O gün ambaran, sağa yörek tahtıra. O günü günü örüyü bitirir. Sağa yörek tahtıra, ayak, ayak günü yörek yılan bu da. Üsküydü yoksanlar olanlar, kahamın onlar bağları sütten ettiler. Ondan yedestirilen, min biler bilen, Gavril Vasilis, Pop Pop diyen, uşağına üyeskan olurana hak tahtı. Olu bay bıt, biler kehditten, o ki öyle hıtan kini yakı, o kini gini bir biti bit. Min bunu ola ağaya kini gitti, tüysen kalbı pini cahit cemin diyen. Oma pıttara da? Omatan. Onu tutan Palatana söz oyunuz kay, öte iletme atan tutan eridasyadan olur bıt, ülete eti kurduk. Uşağına delilir gör, kir biti min bilevin. Etine ahan tutan, Nikolay Maksimimiz össe bir ulağın sorudakı Palatana söz oyunuz kay kiyenin tutur bıtı. Ol onun nükta kuhun öyle. Kastanı var nasıl da tuturları ol proses var bıta. Otu da dört göz sıllahtan ala Palatensiz oyunu skay. Sana bulan sakı literatürüt literatürün sayınları ga kayan dağını töhü bolar ulaşan bu sorun literatürüne eygan adete. Ol onu oluktuğun adattan kene Palatensiz oyunu skay. Kınçal diyen Alisan Sergey Puşkin Kohanut'tan sağılan Tılbastan ce itepebeğine sağıla bittire. Tümüce tohtuğu sette Allah'a Arasiyaga ulan kapsahın bul buta. Barı nasionalli literatürler, barı Aleksandr Sergeyev Puşkin öl bide şu yüz yılı milletahinin komisyada terildi bittire. Ol onluk or komitiyet salata sakayrı gani müllele bide. İnden anlar Puşkin öl bide şu yüz yılı milletahinin sakalar iki kine gala kursu bittire. Bir kine gala manna cakuskayga Puşkin talıdı tanyalara lirikata taksı bide. İkisi kine gala vallana ime ite hıl Moskova'tağa dilenyaga taksı bide. Onan gülüçü ulaşan Sultanı bir bitire, onunla 90 yıl bastığı günü yattı. Dünyası altı sette hıllakı. Palatensiz Oyunuskay, besatelerin intervüleri de kırak olanka, kıyım kahıkka evden duran. Ben Alisan Sergeyev Puşkin, ürüyorlar onun kulların tıl bastığım diyen. İti olak programına ihtiyete, onunla da varı payatta, barı kıttı bıttır, çalganlar diyen, günü rastırab diyen. Palatensiz beyete, dağını, varı payatta, bütünce kıttı bıttıra. O gün ammaran. Böyle sahan tuğarı ki neğe ola burkacı kutu katıp bit bir kayıs katı var. Palatensiz Oyunuskay. Ol bu işkin porozatın tılbasta. Ol porozuna kara olaktan buruyor diyeli. Olak. Böyle sahan tuğarı burkacı kutu katen zavuzken Nikolay Maksimovic tümükte hata. Kanlıktarı? Cam kereçi diyen, kapitan kereçi diyen, diyen tuğlağın sahayım yılları gindin. İti bütün ütün, belkin kapsağını gindin bütün ütü kine tılbasta bıta. Onu tıran replesiye olan kalan, sonra ısıldır ki o tılbastırı ağıtan ağıtta bakılır da daha ağıtta bakılır. Zavuzlu gene diye bakılır. O nimiye? Kisten. Kisten. Bir de karıstan. Onun Palatensiz Oyunuskay sorudağın keneğe teğe ibitin behu baybıt onu şüydük doloran künseritten barakta bıta. Ona ahın üstse yüz kayıs kana kene bu olar. Oğul üçü üçügey. Olaq tenneğe soğuk ağıtıları kaldırdı. Palatensiz Oyunuskay dağ, öştükler olarak şey dağ kendilerin. Ne açıgay? İti bir hiç kilitçesi literatürün salgahını boğlar. İti bir hiç o yöle ağustu tuğur ostuğu uğra hacker, ola kurusu mütü kutu uğra hacker, kulakan baybıt, dolbıt, ken tuttu bu boğlar. Onu kaçı bir kihinen, min karar binen, min emine dürmünen, Nikolay Maksimovic Zavuzskay boğlan diyen, eti biz dağ. Aha. Никасич критика тоқканадан литератураны лох долох тахту хохту тох тянын литература жалатнан тох тахту мен бем сана бар же критика ден улу сулакан сүрүн кайыс кабалар литература сайды тигер тога де такка каннык багарар суруу каннык багарар у суран жайы барата күрөчү агачы Sana bulu kıtarı gazetem ne yak. Sakal literatura ta ambasta kıttan etebit kelin tılbastına taksan baran an doydu klasikatın tahımından sorullu bu literatura diyen. O literatura karanıttan ulakan sana bulu ılan onunla kritika kendileri ırıtan Cengay Sergaya kerdiyte bu Olus ulaşan soltalak, onunla literatura saydığı tıkar. Eder suriyatçılar, beylerin, kıyakların körünen literaturağa tiyama bulunanları gar. Literatura salgı sayınlar alları gar.
bulhan soltalak yayı bolar. Onna kayede kemine iti kemine orduk. Bu literatürne kritika naha kuttallak, naha ketebilge manavulga sıldıllar kayıskata urut. Nikolay Maksimovich bıraksana men kata battı kören kalbıtım kendi kıtta bir kemine altıhan kalbıtım kendi bitek sıllar gar. Onna ödübün kendi ha bir klasiktar bıt. Ama çıkıya bollun, künlük urastıgırap bollun. Naha ıtık tabullahtık. Olak uratı sığanlar idi. Naha ıtıktan, naha kendini sığanalan, sığanlara, naha billere. Orduk onunla kalın kemgen bin sopuron pütürü bühü biletiyem idi. Anan kepseter bollar idi. Kendini ıngıranılan. Onun Nikolay Maksimovich suriyatçıların orta tugar naha çügey Balıkhan'a sılcı bu da. Töhendek anakini veyetin kemikar ütürgenge sırıttar. Sürdek çügey kemge oluran kelkelin tabay döğüne, tabasın Allah'ını bilen var bu da denet yakın bağırın. Ottan kini tıl bastırın min ya ağan ulapı kemin bağırın. Tuğuk bar kapsanların barıtın ağan. Onunla onu çakçı sakı literatüratın yavleniyden bıhıtınan, onu ılınan. Ondan mülçe literatürata sakalı taksan bu miyaka kalbide bitti. Onu daha soğan maktayan ılınar etim ben. Onu kat görüyor havara bitti. Olata stansiyonu smatritil. Капитанская дочка он каннык тетин? Белкин кепсендер. Белкин кепсен. Ага. Итинде бире яканады хатта. Николай Завской Олы шүшкәй актыны бехе ага эрисен колгошкай бүтүгенә бирәм. Кенеттә мин билбетен. Элмәкәнгә баралдырыгар колгошкай сөйрәп аны хиддәбет элмәкәнгә тәһвәстә кине сиҗәт остып. Оттан билбетен 3 маннек качылак. Он тусу валла биле элмәкәнгә элмәкәне тагы бүҗәсләр биһтерде. Тәҗә хай мәкәнгә сылга Otutudu kötü hınca. Bizim tiri de kiren takar ete. İki bir el bakı tüylağı kiri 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 kalbağın olurlar. Öre tura açılar onunla manna. Omuk siri atakı safta seri hörgünü ıllaktırına. Kayı buhör bölüm mekkı hıncanlar uğundu tormaz tıhaktırı diyence. Ağacağı da ıstırgı çeske soltanı. İti kulu koska sola abıtın tuhunan. Maha şuva yaktığını bir an turur. Bir Nikolay Dalga. Bedik yine. Onu kine. Tuhakta abıtları. Kine atıgar. Bir cahı. İspiri ince var ahtar bitirir. Gene hıldı la bitirir. Onu tıran, ol öre tura açtığı tohaya kadar şeylerin bilir evet. Ol kişilere, siddetlere. Onu da iddia fıda emiske toktu da bana hem kebi yaktır diyeyim kutlananlar. Toktu yüz günü bu ha adı sirener giyendi yaktı evet. Tumnan, tumnan. Tumnan, tumnan. Onun Nikolay Zavuzka da şu şuyu bakı tıktı. Onun Nikolay Zavuzka kaz bidde tüyde. Kaz bidde abzaha. Olak Bir de ne story evet. Rehter bolay. Ha avrabı kehbini. Bolay yok aklına ne ben. Pavel Nikolayevich. Bir ana kardarı da bebeğlerin bayıtı spıçtı. Bu huruya açılar. Bitti bu oldun. Kritikler bitti bu oldun. Oluk oğluççu. Bu hana suruktanan, biçiktenen, yüraktanan erer nurvat diye takka. Karan ıttan ala. Oluk tuğu realistik eskey. Sıyana bu ve aha. Tabakları bir yiğe. Oluk şu gündük tabak edemiştir. Bu melek kimliğinden Leontiev Yaptağ'tan sağlayan, eti kimliğinden Nikolay Maksimovich'ten sağlayan. Kimler bu doğru atın onunla bana tuvakta aralli bakka, kaya bakka. Bağım İstanbul literatürüne hurullu butları gindiyen, bağımın çinkleri gindiri. Eti literatürü bu tuvaka törütleri bol batağı indi kolvuru var. Ruska yaktıktan gindiyen Killer rahat edin diye bir de bol laktarına. Killer olak işte Kolokovskaya'dan, Saporonap'tan, Neustroyap'tan, işte Külümdür'ten. Olak akılabıttar, olak tabatayan mıttarı bit. Öydörü, Cenketebet, onun ulus iş süraktarı'tan, Sakali Çiroturat'ın, olak beylerin, bilgilerinden, körülerinden, tabak yana bir ellerinden,
olus kömüşken ol bittir evet. Yoksa toa kemge olus, belli çürütü ota kayda bar bu tiyaret giyen ayıqa söbete. Anlıkı. Oluk. Kendi ol bile revolüsyonlaya da huak diye kayıp, yani reaksiyonlaya, burjuajnaya da de bert diyektirinde söbete ginen baran. Kendi ol diye ki olus oktu vakkalar. Bu sürdü ak, küyüşte aynıları bir bittir. Bir huriyatçılar bu. Bir belli çürütü olsun türütte ve canlar bu mallar diye oluk. Onun Nikolay Maksimenski tohtur ballakı ambastan on kulu vur bu ki bu. Bu bilgi literatürde türüttüğü canlarga hamay tabakhanını bir bir kikini bualar. Yolken ite o başarınca gintiyip bu konu. Sağlayı tabata tuğaydı hep de. O varlığızkayı aktıların kene aman ne şöyde kılışı pekansılavdı. Bu literatürde ne pahmetnik diye. Nannok ha. Onu vallaha kirlin tokurutanda da sakın literatürde gitti. Ağlamı tekin yeti. Tohtaydı o da sığa. Aman ne şöyde taba. Literatürde kritiskayı sığını bulduğu zavrızkayı bir biter. Nikolay Maksimus etikini niyeti oldu hürdük. Ulağa uğruyatçı. Olayın o huriyatçı da bu yüzden, onu kihi de bu yüzden buldu. Olayın ötten Platon Alexeyevski çoğu hata dedikini. Platon Alexeyevski onu çoğu hapıta buldu. Onu her ay bite bil bite buldu. Bu saha literatüratın, o açarkatın huriydana bu Nikolay Maksimus'a huriyel söpti. Belemler bir kihi de buldu. Okurduk. Onun olağı eti belemlemek kihi. Onun olağı olağın ütü alakı. Onun bastan eti. Eti saha literatüratın saydar suolun. Kayıskatın, Bartın, Söpka, Tabat, Ektaran, Hürübü, Kiyete, Nikolay Maksimus vallahi. Onun tok da harbağı o. Kritikin nın cırıktanın erer kihi. Eder kritik bola kaldım. Sağalınlıkça sağalınmak kese. Kritika, eti tokkan adını diyenge, kuruk interehine diyen kalan ergeye turar bapuros. Onunla sağmay bile туга тыган келер кеме ите мәкөрөс кайтагына салгы кайдак сайда бу туго билене бити диен эветер аңыны хаңаттан көрүү баллагына ол тирен келлегине же ким туук дебити диен ол критика же онно токтан келер мүмкүн дак буне көрөйөн келер ол боллагына ите Николай Максимович так өсө иннелерине айынускай бастыкы айемнелерин колабыра кайдак сынылып бити диенге кем өксүгөлөр кайымнылардын бастан кайтак сынылып ити бидделен сыны булганга итинне тиенкелер онтон же ол онтокан баланы сорок аддыгар билен канды кере түгеннере канды кере айымнега сыгын билигин дагыны бар билигин дагыны кантан эри көрөйүн келери гынар ол болгону билден турар билингетте ол билбеттен таккан келер колобро Николай Максимович Завласкийдин кимин де так битне ол капсиани тереңин бүгүтүнөн билген Kolubra eten tarihlerin sebep olata ol onik tiyatrolar bu okula programında deri birim tiyatrolar inik tiyatrolar sebep. Ondan ol bu o bayındır bu tepkilerin kuduk kini kini eti bilgi literatüra bu saydığı tıgar olunna ha şu gedik sebepti behen kadar içe bati kiran kalır. Onu ol olsağına ol kemiger kimde onu bilbete bolu bu doktiyen ulkan o bayındır bu tere sereyin bilbi poluk tahtar. Kemi aspıtın kendinden де онно бидде таксан келер ити ол мөкөрдө ак доктор кемнеринин болбуттарын кенинтен де олок жанкетик олонно таксан келери биттен мен көрөбүн билете олок кенникете кос таксыбыта эмет историялар Николай Максимович атыр бут өледе очерката онно боллагында бу бигинге анылы атна курсник бут билген би как кабидегер соока ми критикандан жарыктанан испит Николай Николаевич Рукунов улахан өңөлөк тоо дитакка ол булыргылы латиницанынан сурулду буту билинге ширибигар көрөн бүтүн нүтүн токтан бачакка белемнен эти кинигага биле кили тылы менен бүтүн нүтүн мандык токтатыга ди билелестага дионно жаныры көрдөн токтан албакки но биле сүрүнөтчү ким бир биле каралетен оңоратчы бул куалете деканада Onu inyeganın ol kendine sürgütü idiyetin aptara kendine bol. Sürgütü idiyetin aptara mı yok kolye bolar inyeganın ol kendine bilgin bu norokka ergillen bilgin kolubra kendine mahkumatın ol kendine bul bakın Allah tabi di can çakça nadiyara mehana var kendine pol kategori sıfat bütün yer ol Allah ta norok çakça onu idir onu umnubat. O tuti mapata Haka kinete bol butat. Bu kendiki kemnağı kineleri hağılatçı da diye kafep buludu. Alexey Romanov
hüddak üçüydük ködör bide. İti mapata tuhurluta dağını hulutçu da betti. Dere Gavril, Gavrilich tuhtiyanıgın. Nikolay Maksimovich saha literatürnay kiritiketigar sebeskey kem hağalanıydın. Onunla tez sos realizm özkahinin sağına kiritik bıgıttan kirbit kihib olar. Onunla Sette bıdık diye atınan ol kemneğe kıyım kıyakka, çolbon hurnalga, kıhılılıkka besettenen bu saka heriger billen barar. Onlattan bu kini saka literatüratın o çırkalara diyen ülete cengi higer kirdakka bu saka literatüratıgar anamı bastıgı monografiyalı kabanlağ üle bu olar. Onlattan iti istoriyetin de hemen andirevis kapsiyatın okurduk bu ülete repressiye kemigar tübehen kenglik tarqanan sığınabılı ılbakka halbut onnotton men bilgen literatura eygetiger sıljar ki körüber ajas literaturanı delingeten üyereter rejonlar tuhanar ağar bu literatura hürün eygetiger tuttullu bakka kalan kalbut üle bolar jigindan bu ületten teregaren kolobur de başarin üsireli suriyaçta diyenin ügüs kihibilerin kurduk olun ninege ırıtı düğmeğen bıgıtnan körüllüktä sığınalınıktä ırıtıldıktä den sanıbın onnotton bu çısqan ülelerin indin etonomiye saka literatürüne kritikede bu saydan barbıta şürbehe sıllarttan onnottan ol kemge bu saka literatüratı garopsinan onnottan oçutuğu beçekke da diyekka hep. Beçek sakalı üyesken barıtın kıtta bu usuran ayemnini ırıtı ol nöngü norot kahakatın John kahakatın oloq ulariyan ererin sığınalı satahın öydöğün nöngü bu kaytak bolavut diyen bu proska epiyet gördüğür sürde halbuki öyle publicistika kabanına kurduk ülelerimiye soruldu bu tara eti sürbeye süye sanatıttan hakalı bastakı nutçalı tılakı targı sıhırgılar taksılarıttan saka hangata hurunal ondan eti sürbeye uan sette hılkan ittenimiye köngül sakalı hurunallar kahıtlarımiye bıstak da gengi taksılarlıları var onunla miye kirerete onunla iliğinden sorullar sorunallarımiye hürdeğtik yüzke kirbitlere kolavırta yunuskaydak Yunus Ten Hurnal Tahar Bıttara Ondan Kelin Olun Tağır Bülüsekan İtten İtçatlar Sırdık Ten Hurnalı Tahar Bıttara Bu Namtan Köhünne Ne Bartıgar U Sonan Literatürünay Ayımyaları Irıdığı Onla Hürriyatçılar Soltaların Döngü Bu Oluk Büt Saydıytın Körüyü Bar Ol Sırdık Hurnal Gadelağı Dağını Öksükülay Kalöksöy Bu Atta Kayanna Neherin Obuloşkağı Mene O Yulabatlar Bollağı De Onutta Öte Bir Öttünen Te Hürbehe Sıllar Dağı Saka Literatürünay Kritikada Üyesken Barıdıgar Behi Bilgin Ögüsteren Ton John Norwood ikona oğustubut. Itık John Mutun tığnahtarıgar ırıtan kinileri söpke hıyanalan Norokko oltaların tiyerde hatıga bastıga kardılar oğullan barbutlara. Kolu vurdu ki Vasily Nikanorovich Leontiev, Mikhail Ivanovich Şadrin Naltan, Görgü Simenovich Ifimov da boğulun üleleriger. Onlattan ete kündeleğe gelin ol köster onlattan kolu öksüküle kolüksöy, oyunuskay, alampa ayemyaların ırıtan kiniler ayar üleleriger toskol da bir yere hatahın ondan teren Kahakatın problemlerin taharı onu tolkemge hürbehe sıllarga öyhana ideologiye mökkure bolagadi. Olkemge bu kayta kayıskanan sayda bütten bu mökkürder sanat astahılara barallar onnattan sürde kulakkan mökkürderten tek olubur. Öksükülay kalöksöy bu norokka orta huolu ıybıta diyen kelenge filosoflar bu literatörü vettar bu tidiler diye. Ol kırdık norot ol elbe kanahtan bu öksükülay kene barabıtıgar çugas diyenler öydüyler. Onnattan ol kurduk itemeyi ol kinler ırıtaçılar Leontiev kolobur oçtuğu kem heveske bulası loktan budun kendine bu saka nasionalne öyü hanata kayttaq saydıq tağın onda bu nasionalne politika bihi saka herigar kayttaq parıq tağın bu usuran literatura nöngü te ulaqan disputlar mökkördür nöngü te kıyım kıyakka avtonomna Yakutiya kıyakka taqsar mökkördür nöngü ırı disputlar ol kolobur onu barıtın ite ağan onton sedipten üyörenen taqsıbıt kihib olaga cıskan onun kolobur kine indigar miye jonlar bağlara onda ol jonton tirenen kini bu saka publisistikalı öyün usuran literatürüne kritikeni bu sayınların te monografiya tahamgar taharbıt ütüyolak öngölak kritik bolar demin sanıyıb. Daniel? Kritik bu diyen ayılgattan verildi bit doğurt talan bollağa dimle ene geldi dağan ayımnını ırıtan kayan kiren baba tolyen platon aleksiyos yunuska eti çısqan ol joğurun hava hören kayan dağan bitinlik kine kahurdaq beren üllep buluqta onuttan men Nikolay Maksimovich naha üçüge tılla üstök yumarda huriyatçı bıhtının ödübün
kini netton bir hikik hem ne kadar yürüm bit okula programı tıkar bile hayırlık ka dininen otton bolat muhurulara gelik kapsadınlara diyenler otton kendi kide huru yulara tekün de hu ürüm kara sülükler diye netedi uanna atın da huru yulara barata kini huru yar istiyle katta kara üçüge kördak yumardak bayıtı kuruytalır anlar Jonnorun metiriyetin o yulura dağını Allah ol kihi tugun maygıtın tükühünün bodotun karakar ile görür kudduk şöyle batık o yulur Allah aşkına kuruyat diyen hınalıp. Bu köleneler Rustamnah Gavrilla doğrultura bir göreme kelen yıklayır kunup denedir kerke yeskan ispite. İti Rus'un belgeti kihini belek kadar ettaqını olaq kritika doğrultağın elevettik. İnanın oğul şiddetini sakıyorlar, sakıtılığa bittir, günler bittir. Oraya bir gün turup oğlum diyen kılığa dedi. Dihemen, ben Nikolay Zavlaskaya dağ oynuyoruz kere dağsını taksıbıt. Sakınlete dedin, Vakirkat'ın kinege tutu sette Allah'ını bilinge pabikü köhürdüm diyen. Bir de ki indinem boğulan eredaksiyel Allah'ını ılınmadı diyen. Uvayım da kayıqını ılınır diyen. Onun boğulana yürünen ılınımın. Toy yakına birin yüz litre biyettir. Muhtemelen terk edebilmek namaran bilen bir şeyleri bitir. Latin skay apabuğundan biliyoruz ki mentalim apabuğun takvut üstüne bağlan. Naha Allah'ın direnini kırıtar kahtara, ağır kahtara kuvvete. O zaman da bilen ağaçıga vol katıgan bir bitin öyür nade. Sadece eredahtır bu hıdnan gördüm hittim. O zaman bu kini ikiniye oldu sestirsek ikiniye. O tutarına Ağustullah'a represte kiliyen ağa indine. Şerif olan İkkir hılınlığına taksı bütülü bollardı. Oluk, naha söpteğe berildi bir sıvanı bollardı. Ol kereği gel. Literatürağa öybül bol bu kereği gel. Başka kutuğun bir bütün kendimin bu oğlu yöğümün, bana tahardak pahatlı bir kereğiz, kumruz günü gediğimin de redasyonu atıbıt, redasyonu hatatım. O gün ama anı kiri tılınadı. De kiri tılı bol hüddağı rakan. Sürbeti 30 yıllarda literatürüne barı Mekke'dir vardı, bir yakınladı. Onu bütün de salağına yakınladı. Onu büyüğün ağaçı, yüğüne, teyine, terde yakınladı. De yorulur attım, dayakır derettekke. İnanımın, de karafı bu hesabem varımın. Üstüt Albalık Vasili Nikitiske oyan tiydi. Kadı da, olaq yorulur attıydı hana bütüm. Olaq etete de var bata. Sürer babı Allah'ım diyor. Uuu, yoluna öğretiyim bütüm. Onu ne çepçe bütüm sağa yolum. Yolu üstü bilmettim. Kuronu da üst konu giyinen ulus üçügey kiri tulu huriyem yedi. Kendi salda sahın tokarı sakal ertürütün köcüğün himmek kütpeki. Pırıcakır Basili Nikiti. İnanın kendi manlı kulakan kereste billak uyluğa kaya naatı kağlı anladı. O anna tutu sürbel sallar istoryaların yörepik ki ertürütün istoryatın. Ertürüt istoryatın. Ol onunla kendi ime boşara, kendi tığına, kendi kölüte kağlı anladı. O limalımın kendi ne ve enestemin doğdu. Onun üst sol İtin öyle takıstı. Bir yerine ballağına oyunuz kaydıdak. Sitihilerin kereste bilgir. İti oğulunla. İkinin ballağına ol kendine kemdini nırıppıt. Üyele sahın tokarı üyle lebet. Basili Nikitiz Pırıcakınap sığınım olabır elinle. Üsühünün ballağına sana kehi. Sana yökehi de. Balat da barıstıra. Kaydakta kurduğu başçağınızlı öre kutapakka hücedi alıp da öre kutapakka hücedi yazımın. Bir kaydak tağına kaldırırken bir her min soğuklar bappa diyalı olan. İndi ne min eti oğlu öyle mi eti kine taksan kalbıdı. Oruğuna Nikolay Zavlaskay kez kalmıd. Şüz sahın tuğulu tügar. O kine taksan Nikolay Rukunov ona kasta kehip olamıd. Benim ikanı teyemmid sürahtağına gıttan durabıd. Onun eti oğuzcan de karın şöyle kehip et ederken kehi. Ulağanlı tuhalıqtaq, onu sürdük, köne hürünnek, içügünnek, itibiyaskanin, baran kalbı tattın. Kaldı, o günan maran kini, oluz cihonda bir üçgü itüyeni sığırlı turduttukar. Urukkı Ladınska pavlatı sette hılağa taksırdık kini gönü. Nurukkı tuttur bu tuhalı ütüyle, onu onu bir öyüyatı bit. Ondan bir külüyene, o nedir külüyene, oyunska dağ, Nikolay Zavlaskay kereştiri bir bevit sığını bul bütün bir yeren. Evet, evet. Onu takıp da teşvik ettim. Şu da şey ki niye falan takıştım? Mükemmel dokunan. Onlar da ona bir şey de kılınmıştır. Onun Nikolay Rukun'a bulacağım bari bir tutum var. Ne kalan bilin o zaman balak dedi. O bilin sulak, yanına kaydan yapıdı. O günün maran bu kalan etimini yürürüm diyen bar o vasıtahallar.
beylerin produktörün bu canlar alız. Dekar dolarlar şöyde sönüldüler. Doğatları da barsa loktan bar bütün kendine onlar. İti beyle ağaya hüküm gecik olur. Bu tatışılar gari kehi tühünün. Kinigetin ayımlıların tümen kinigetinden daha dağıtılır bu canlar. Onun bu olus nadlak sitim bular. Sitin nisiminden bardaktır bu köyüne kendiki. Böyle türünün köydük. İstoritin tokuritet canlar. Yüzken erildirikten min. İş çırapıtın yere hanıyım. Bundan da bu olan bağırı bundan. Коля динатыр болох тебе Коля Рыкунов Николай Рыкунов оттун Заблоцкая кас агынна хай кина атым бир актылла турар болла ди. Окудук ага. А мен эти дикти багай түгөн эскеде ди. Семен Андреевич на чугай түгөн эти этте Заблоцкай ден Оюнускай саллата болла ди. Оюнускай кытта бир галтыс бут ки кини кинигетин сүз сагыр эти белемнен bir kolera konupat, bir tedavını hırda gal baktık şüren köten, vanna itikniğe ne olurga, naha ulahanlık say dıbıta. O seren kolera bırakkan, naha türgenlik yere galınar, saydar gibi ete. Onu ki bir yol bu kaybata ki ne, ete bıstak baya, kılgas baya olago, olaran barda, olgunan baran. Ya bu bilgin bu semenin direş etene harbiden kendinden bu sana yakışıyor. Bu atlar oyunuskay sağıttan bu bir koyları konu opetiyar direti bir sitimi zabalaskay oran var bıta bu dikti bol battı. Bu sana yakıtı hala yakışıyor. Bu bir literatura bu bir bayıta at ındıtın iti kelgiyer kurduk bir bundan. Бига бундан чыгой байтык том тутардылан калбыта. Бу бияга бүгүн саныак бытыгар наа чыгой. Би литература бут уруккута ортокку кеме онна билингите. Эмен Андреевичтик көлүүнө ден тоголон этте. Анын ти Николай Максимович бедин кемигер бетин кеми көлүүнө тенте оюнуска экенден литературага үктөммит көлүүнөлөрди хака басты он тон те сага төт бастыгы народный хурайс такыбыта эллей амма чыгыя күннү курастырап сорунамалан ол көлүүнө критике ден бу хемен андреевис бияга өлүөт атчы кас бидди көлүүнө критиктак болуктак ден аны ол кини оннук чагылкай көлүүнө критике те онтон ол биллер олох оннаттан кем керди репрессиялар ходулларыгар кине ол багар критик бүгүнөн өсөк үскө арылды бакка халбыта бите болу ол гынан баран кине критик бүгүнөн бу мандык жагылкай көлөөнөн таккарыгар өй сана өттүнөн тирек болбут кинлери сол ийис ыйын бербит өңөтө хим бир каяр өттүнөн сахар литературанын историетигер актылыктак деген саныгы кеме били ток курдук критика деген боллар түрдө тоқ болуктагы ден тоққа терегерек тақпини деген мен сандык бар те коля дөйлөлөрүнөн көрдөк бине ине үгес бупуруга көрөйүн келере бит көрөйүн келер нар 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 олтуга олтула болара бит олигините холбура критик биринен кини сыгы хоктага деген кини курук били сөпкө Bile adam palet takı kendi diye ki vabat kalırın turul kırdıga etiğ takatın iti ügeske olaguran ol ügeske teregaren olanın varıq takavit onu kolabra ol ulakan on kulun iti ganya orovuna sebke epitin kurduk olara Nikolay Maksimovich ol açtağı kölüne tuhunan naha çugay fundamental nay tuh bir dagadi oluk bolar materyalı bir enkavist dagadi onu össe Bihigi biligin tördün tebetin toları öyden olara bu tirkak soğuk. Onunla össe toqqanadı, üyün yokka onunla tiyiqqanadı. Olar da sami sepkat deget, ite kritike naha uluqan soltalaq, kritike uluqan intellektualine onunla filosofskay qayısqa. Uluğu ırıtan taharan, literatura tiregin. Toqqulu quran surullu butay. Onna innikini bu tüştür. Bu naha ulaqan soltala qayıs qavalar. Dinger bu filosofiya bit. Hepti. Ulaq filosofiya bit. Onlu gebit. Onan innikitin oğular kolebit kendikten itinden jarıktanlar. İtini jarık oğustur. Canları ulaq iyiden tahariyak.
Bihiga çuga hati aktustak, bihiga, bihiga halka batıgar, bihiga literatura batıgar. Onun ite, naha olakan sürün bopru sebit. Diyanı bun kritika diyen. Orduk bu bihiga kemmitigar, bu ola olar yer kemigar. Sığınnastar olar yer kemnerigar. Tuakka tirenen, tuaktan tayanan, kantan tardıhan bu literatürün salgı sayınlara bıt diyen bopru ska. Bu bilgin orduk bu nahalıkan nadalak. Onun bu kapseti biten sığınakı orayından istiye diyen ibn. Orayı gör tüheriye diyen tüştüğümün onunla onu göre boğulun. Bugünkü kapseti bit bu tökenler tülbağa gelen kapseti bit bastakı birite Nikolay Maksimiş Zabılsk'a geçişkanına. Ananna olkunan bayan bihe bu bıkayık kepsetiğe derin sanalarga tiydi bit ol kurduk otan ti Nikolay Alekseyevich hep bütün kurduk kritika ologu anarar olog filosofska kayıska ebit diyen bolla ondan Semyon Andreyevich iti kölüneleri sitimden kebis bite diyen olus emye dikte bayi sananı etti. O kurduk ettin Nikolay Maksimovich Uyunskay Terebit İnstitutun 5 ülkeden bir desteredi. Onunla bolla uluçulağ dönünür ülkeden tahtaredi. Gavril Kisnafontov istoriyağa, Uyunskay Beti Tılgı, literaturağa Nikolay Maksimovich Zabılskay, Hurnam olan ülkeden civit. Onunla uçuğuna hekreterinden Afsentiy Goriş Mordinov ülkeden civit. Onun haka hamay çuluğu Sehen bolla. Sehen bolla onna savin bolla kinler tastan hıcan ekspedisiya hıcır jonnor onun aha samay uğulçular jonnor hitikem gayt instituka ağa xıl ülelana yunskaya kıtta onna ton halgı estafetanı bir bit jon bolar bollaqtaradi. Ata Mordinovka ton bite hik sorudagan Platon Alekseyevich eten qallaradi. Onun te hitinlik kepseti bugün tağısta. Anıskı birige görsüyor kadiri.